Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. دو موضوع غیر از تحریم را هم مطرح می‌کنن. خلاصه در دو کلمه به ملت ایران بگم جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد.